gorngv, meih mbuo cuotv mingh zunh doz ziangh hoc mingh, meih mbuo maiv dungx mingh bieqc ndau wuov Gentile se hnangv mbuo gorngv mingh bieqc janx-louc, gorngv mbuo mienh nor mingh bieqc janx-louc, lorz janx fai gorngv ninh maiv dungx mingh. Hnangv yaac maiv dungx mingh bieqc naaic Saa^maa^li^taan nyei laangz. Weic zuqc Saa^maa^li^taan naaic norm ziangh hoc se yie, Yiutai Janx funx wuov benx ndau wuov mienh lorqc zorqc. Se jienv jienv loz-hnoi Saa^maa^li^taan naaic se benx Yiutai nyei mungv, mv baac loz-hnoi nor hnangv benx zuqc wuov hnangv Yiutai Janx naaiv longc nyei fingx Janx daaih, naaiv benx mienh lorqc zorqc. Making grass to take up a mist in the year until it. Jesus constantly used those illustrations when speaking to the crowd. In fact, because that he was used so many, he never spoke to them without at least one illustration. Okay, singing. No, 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 no. I want to start first. Okay, let me see. I want to start first. No, no, no. I want to start first. What? Let me turn it. I want to start first because they're going to take all my answers. No. Okay, start over. Start over. I want you guys to just, you know, stop going and put the gong out. Bieqc biauv mingh, bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv ndiangx-zung, heuc muoc yorc caux Tin-Hungh, Naaiv mbuo hnangv nor mingh jienv nyei, ninh mv yiem lorqc, mv doqc wuov, lauh deix mv mingh aqv, lauh deix mv mingh aqv naaiv. Ga'taux daaih haiz gaeqv gueix, tov taux daaih hnangv. Njiec ndau laangz caux mv baac njiec ndau nyienz lorqc, daaih gueix Dorh ziepc lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh Ziouv aac, yie mbuo dorh ziepc meih Ziouv beu jienv bun yie mbuo za'gengh maaih baengh orn haic. Yiem ndiev nengh วันที่ 5 yie mbuo maiv maaih dorngx ceng meih Ziouv Tin-Hungh, taaih meih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv, meih maiv guangc yie mbuo, meih bun yie mbuo maaih dorngx ceng meih, taaih meih, bun yie mbuo maaih dorngx fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi meih bun yie mbuo duqv siang-leiz-baaix dorngx, maaih dorngx fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih Ziouv ken longx yie mbuo dauh dauh mienh, goux jienv yie mbuo dauh dauh mienh. Tov meih Ziouv bun meih hungh bun jienv maan jienv yie mbuo dauh dauh mienh nyei nqoi zanc norm ziangh hoc. Mienv nzengc yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo zoux maiv puix meih Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo goiv yie mbuo hnyouv nzuonx daaih hnangv zoix yungz jiex daaih nor, Ziouv Tin-Hungh aac. Dorh zien lungh zaangc Diex, yie mbuo bieqc naaiv daaih, meih mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih zoux duqv puix meih Ziouv Tin-Hungh. Tov meih Ziouv ken jienv bun yie mbuo aengx caux ninh mbuo gu'nyuoz janx nyei jiu-baang, bun yie mbuo laanh caux laanh haih jiu tong, laanh caux laanh haih jiu tong gorngv mengh baeqc, laanh caux laanh oix zoux gong dongh jauv oc Ziouv Tin-Hungh aac. Yietc zungv oix ceng meih Ziouv Tin-Hungh, duqv meih nyei mbuox duqv njang-laangc nyei Ziouv Tin-Hungh aac. Bun yie mbuo yiem ih hnoi mingh nqa'haav hingv longx nyungc-nyungc yiem meih Ziouv Yesu daaih, bun yie mbuo zoux nyungc-nyungc haih yangh duqv zuqc meih jauv, bun yie mbuo mv dongh hnangv maaih mba'piatv caaiv dorngc ziex norm dorngx oc Ziouv Tin-Hungh aac. Bun yie mbuo zoux nyungc-nyungc se yiem meih Ziouv Yesu tengx jienv mbuo maaih qaqv, aengx tengx jienv bun mbuo fu'jueiv aengx haih henv zoux meih nyei gong, aengx bun yie mbuo mienh lunx mienh aengx haih tengx daaih zoux meih nyei gong Ziouv Tin-Hungh aac. Dorh ziex mbuo lungh zaangc Diex deix mbuo naaiv koi leiz-baaix dengv meih Ziouv singx mbuox. Aamen. Ih hnoi haih duqv ziangh horngz yiem gapv zunv yiem naaiv maaih mbuo dauh doh hlo ga'faaix yietc zungv. Tov laengz zingh mbuo yietc zungv mienh camv dauh dauh yiem mbuo bun nqoi cuotv nyei ziangh hoc maaih deix jiex dauh, maaih nyiemv yaac maaih, maaih youh nzauh yaac maaih. Weic zuqc yiem gau norm wuov ngaanc norm longc cuotv wuov, maaih deix muoz-doic bun wuov bun nqoi i bung yiem i bung zoux, maaih deix fu'jueiv caux domh mienh bun nqoi naaic bung zoux daaih, maaih mienh yaac maaih nzauh, maaih mienh yaac maaih njien-youh. Mv baac tov laengz zingh mbuo ih hnoi dauh dauh yietc zungv gorx-gorx youz, hlo-hlo faix-faix, lunx caux gox yietc zuangx, gorx-muoc yietc zuangx, gorx-youz yietc zungv daaih gapv zunv naaiv, daaih yiem taux ziangh leiz-baaix dorngh daaih, dorh bieqc nyei zaangc Diex koi jauv bun mbuo yietc zuangx mienh camv duqv buatc ziangh dorngx, duqv buatc ziangh leiz-baaix dorngh, bun mbuo nyei hnyouv yaac haiz ganh nyungc mingh. Hnangv mbuo tov yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem Janx-Taiv deic-bung tov taux mbuo norm ziangh deic-bung daaih nor, se mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, tov nyei Tin-Hungh beu jienv mbuo yietc zuangx mienh camv, ih ndorm mbuo duqv ziangh dorngx yiem, duqv ziangh leiz-baaix dorngh yiem jienv daaih. Aengx cingv diqv dien, mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix nyei jauv, yie mbuo duqv taux wuov pastor gorngv caangh taux mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix nyei jauv se hnangv nor. Yiem naaiv 4 mong, wuov mbuo bun mbuo yiem 4 mong longc taux 5 mong. Yie mbuo ih zanc ih hnoi naaiv se mbuo Sunday school yiem 4 mong taux 3 mong, yiem 3 mong mbuo zoux leiz-baaix taux 3 mong jangx aqv. Liuz mbuo naaiv mbuo leiz-baaix dorngh mbuo se mbuo ganh mangc jienv naaiv za'gengh ziangh nyei. Hnangv pastor Stanley gorngv nor, naaiv za'gengh ziangh leiz-baaix dorngh mbuo mangc bieqc haaix nyungc yaac ziangh. Mbuo bieqc daaih bangc ninh mbuo, mbuo bieqc daaih kaux ninh mbuo, mbuo bieqc daaih njaaux ninh mbuo, zunh diuh diuc mbuo bangc mbuo, mbuo haaix nyungc yaac meih buatc meih yaac beiv hnangv mbuo nyei ga'naaiv longc zeiv lo haaix ga'naaiv wuov ndortv fu'jueiv haaix dauh haaix dauh buatc meih gorngv, meih buatc yie ziou, yie buatc meih ziou, meih buatc meih liuc leiz, yie buatc yie liuc leiz. Liuz jiex daaih mbuo ih zanc maaih i dauh pastor goux mbuo, yietv dauh dongh dauh, nyeic dauh maaih wuov maengx, wuov maengx nduqc hlen wuov dauh pastor, mbuo i dauh pastor caangh jienv goux mbuo, wuov dauh bun dorngx mbuo longc, aengx mangc mbuo, wuov maengx wuov dauh ninh tengx deix nyaanh mbuo, bun wuov maaiz zeiv longc zeiv lo haaix, mbuo bun mbuo nyei qiemx longc nyei nyaanh, wuov maengx wuov nduqc hlen wuov dauh pastor tengx deix mbuo. Mbuo hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh, mv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh hnangv mbuo hiuv duqv mbuo cuotv daaih hnangv jiex dorn maiv longc nor, hnangv jiex maiv longc nor, mv baac bun mbuo i dauh, ninh mbuo i dauh wuov pastor caangh laangh jienv goux mbuo mv guanh mienh, ngoux mienh goux mbuo mv guanh mienh, mbuo zorqv mbuo zorc taux nzueic, njaaux taux mbuo guai, bun mbuo ganh yiem duqv nyanc duqv. Mbuo tov mbuo yietc zuangx mienh camv, mv duqv wuov nzauh taux haaix diuc mbuo duqv bieqc daaih, mbuo se goux mbuo yiem gorn goux taux dueiv, dorh jiex Tin-Hungh goux mbuo maaih ziangh maengc, maaih lingh wuonh, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Ih ndorm gorngv deix nzengc njiec daaih mbuo dauh dauh, orn mbuo mouz dauh nyei hnyouv, qangx mbuo daaih hungx jienv mbuo yietc liuz baengh orn taux dauh taux mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tov laengz zingh gorngv nzengc.